vaatame õpetussõnade 18. Nii. Ja siis 18 ja salmis 22. 18:22. Ja siin ütleb niimoodi, et kes leiab naise, leiab õnne ja saab Jehova heameele osaliseks. Ja kui naise nimi on õnne, siis on nagu topeltõnn selles mõttes. See ainult kehtib eesti keeles, et mujal maailmas ühegi naise nimi nagu õnne ei ole, ainult Eestis. Ja siis siin võib öelda, et kes leiab mehe, leiab õnne. Loomulikult siin ei välista, et siis naine kuidagi õnnelik ei oleks, kui ta mehe leiab, et see kehtib nii. Ja see on Jumala hea plaan iga ühe jaoks, kes ei taha nagu üksi olla, et tuua abikaasa sinu ellu. Ja kui sul on see igatsus, mõni vahel on mõelnud, et äkki Jumal tahab, et ma elu lõpuni oleksin vallaline. Äkki tal on see plaan minu jaoks, kus ma pean kannatama tema nime jaoks, olema kuskil missionär ilma abikaasata ja see ongi minu rist, mida ma pean kandma. Aga tegelikult see on nii, et kui Jumal on pannud sinu südamesse igatsuse, kui sul on see soov, et abielluda, siis kindlasti see on Jumala tahe sinu jaoks ja sa ei pea kahtlema selles, et kas Jumal tahab, et sa leiaksid selle kaaslase enda jaoks või mitte. Et see on nagu 100%. Et seda ära kindlasti karda. Aga siis me võib-olla räägime alustuseks siis ka oma kohtumise loo, et kuidas meie üldse kokku saime. Väga nagu ebatraditsiooniline viis võib-olla, aga ma lasen nüüd teisil siis natukene rääkida, et mismoodi meie siis abiellusime. Hi. So, I will, to get on the year that I met Brit personally, I need to go back a little bit in my story. So, I don't know how to, don't let it sound so bad. Well, okay, I am from Brazil, and in Brazil, as a teenager, you have a very big pressure on you to meet somebody, to have a boyfriend, to have a girlfriend, and it's very real. And it sometimes makes you to make not so good choices. So during my teenager years, I was okay. I will wait on the Lord for my husband. I used to pray for my future husband, and I was like all of this dreamy girl, that is praying for the future husband. And when I was 21 years old, I was a little bit tired of waiting because, I was for years already alone, and this pressure started to be like even more for me. And in a year that I was very vulnerable and very needy emotionally, some guy just appeared in my job, and I was a receptionist, and then he came and then he said, "Hi, you." And I was like, "Hi." And then it took 2 years of my life, Within 2 weeks, I guess, we started dating, and after that we stayed together for 2 years. So this is something to think. I didn't even pray about this guy, if it was God's will or not. I was just like, okay, I am tired of waiting, I want a boyfriend. And this guy came, and then I just decided to date him, and it was not a good choice, because within 1 month that we were together, I broke up. I said, "You are not for me, you are like," he said that he was Christian, but I couldn't see that he was committed to God. And I was like, okay, you are like something is not right, but it will not work. And then we broke up, but next day he started calling and saying, nobody will love you as I love you. 1 month dating. And it was, I was again not so strong in the Lord. And then I said, okay, let's continue with that. So
in the end of the relationship, I discovered, in the end of 2 years, I discovered that he was cheating on me more than 10 times. He told this. So it made my heart even more broken, and it opened a way for me that was not so nice, because I became very vulnerable for other kinds of relationships. And okay, I will not take so long on this background, but just so you guys to understand, to make a decision to relate to a person that is not on God's will, it can take time. First of all, time in your life. It can take your emotions. It can damage your heart, damage your mind. It can take like a long time to recover that. But in 2000, something happened on that time. Brit knew about everything, because on that time I used to email him. And okay, I didn't say how we met. Going back a little bit. That was the point. Yeah. When I was in high school, I was. What is the age that we are in high school? I'm getting old. Oh my goodness. 15. When I was 15, there was something that you guys don't know, but it was named Orkut. Have you heard about it? Kelly, yeah, sure. Kelly, no, the guys there know, but you guys don't know, right? It was kind of a Facebook. And somebody from Estonia added me, because it was very normal that you could find somebody from another country just to, it was something new that you could access people from another country. So one guy from Estonia added me, and I went to his profile and I was like, Estonia, what was it? What is it? And where is it? And I went to his friends list, and I started to see like the people of Estonia, you guys. And I was like, wow, these people are so pretty, like pretty faces. And then I started to add a lot of people, like just to, I wanted to learn English. I wanted to meet people, and I was adding a lot of people. But I remember when I saw Brit's face there. I saw his picture. He was about 21 years old, something like that. Maybe less, maybe 19 or 20. Yeah. And then I saw his profile like, he's cute and Christian, because on that time you could put your religion status. And then I was like, okay, he's cute and Christian. I will add. And we started to talk. Like, I remember first time we were talking, and he said, oh, I love Brazil, and I love your football team, national team. I said, yeah, I also love it, it's very good. It was in 2002 or 2003, so Brazil just won the World Cup on that year. So Brazil was like so big and in football. And we started to talk about it, and he said, oh, I always wanted to visit Brazil, and I had no idea where Estonia was in the map. Anyways, so we developed a relationship, friendship, and when I started to date this guy, like a few years later, I started to talk, to tell Brit some bad behaviors that this guy had. And I started to email him, to Brit and saying, what do you think about this? And Brit was many times saying, break up with this guy, he doesn't deserve you. But I was just reading, and this guy doesn't know a thing. And the interesting thing is that I used to write to Brit because he was a person in another side of the earth that I would never, ever see his face. So I could say everything. Girls don't understand me, right? You just like open your heart, oh, he's doing this and that. You don't tell these kind of things even to your best friend, but I could tell to Brit. And when we started to date, when I was here in Estonia, he said, hey, I found some emails from you here.
from your relationship with this guy. I was like, oh no, delete it, please. Anyways, but do you want me to tell how we? Yeah. Okay. Just briefly. In 2014, yeah, during the World Cup, you guys know, right? It was in Russia? No, it was in Brazil, actually, the World Cup. And I was dating a guy, a very nice guy, you know, he was a youth leader. He was then, my choice was, you know, better on that time. And we were 1 year together, and it could be a good potential marriage. But somehow our life vision was not in the same direction, you know. Our dreams, our goals for life was not the same. So I was again talking to Prit because on that time still I thought, okay, I'll never see this guy in my life. So, and we were already like better friends. And he said, Daisy, you were not married to him. Don't let this silent pressure take you. Just if you don't feel right with this, you know, don't stick to him because of that. Just break up. And then I said, okay, I will. Nobody understood why I took that decision, because he was a nice guy. But I saw that if I would be with him, I could be happy somehow, but the dreams that I have for my life and the goals that I had would not be fulfilled. So I would be unhappy if I would be married to him. Anyways, I broke up with this guy, and then God told me, okay, it's time to be alone for a while, right? And then I said, okay, God, I will be 1 year alone. I will not like even talk to guys or anything, you know, I will just focus on you. And I want to the next person that I have a relationship, I want this guy to be my husband. 1 year later, I was here in Estonia. Literally 1 year later. The World Cup was in Estonian summer in 2015, during the summer, I came to Estonia first time. And how did I end up in Estonia? I started to have feelings for Prit. On that time, on that year, we became like closer and closer. Prit was in Bible school and in Sweden. And we were like talking so much. And I remember one time that I was talking to my mother, and my mother said, is there somebody that you like around us? There's nobody that you can see and think that it could be your husband. I said, Mother, if there is a guy that I would date today, it's Prit. Because my mother knew about Prit. We were already like 10 years in friendship. And my mother was like, okay, so you are not getting married because Prit is on another side of the earth. Anyways, when I said this to my mother so spontaneously, I kind of shocked myself. And I was like, wow, do I have feelings for him? And I started to think about it and to pray about it. And remember that when he was in India, Prit was in India for 3 months, and he sent me a picture. I was going to sing in another church with the group, with the worship team. We were in a car in a very hot weather, but Prit sent me a picture, and he was in the middle of the Indian trash. It was like a pile of trash everywhere, and he was in the middle. And I was like, wow, I am in love for this guy. And then I started to think and pray even more about it. And I said, okay, if I am in love for him, I need to see him, you know, in person. I need to see if it's something from my mind or if it's something real. And then I said, okay, let's think about it. How will I go to Estonia if my parents doesn't let me to go like so far?
And then I said, God, it's in your hands. If this is something of your will for me, you will convince my parents to let me go to Estonia to visit him. You will give me the ticket, not give, but the tickets to Estonia was very expensive on that time. And I didn't have a good salary to pay for that. And then I said, you need to make a miracle, like a sale or whatever, but I need this. And I started to say many things to God, that I would need for this to work. And God just said, I think that God was laughing at me, like, this is nothing for me, just go. And I talked to my parents, and my parents, like in a miracle, they let me to come to Estonia. And I got a very good ticket to come to Estonia. And everything, like all the doors were open for me to come. And then I came. When I came when I arrived here in Estonia, I called my mother just to say that I arrived well. And then I said, Mother, I don't know how I will react to this guy because he's so handsome. And my mother said, okay, be careful, but the Lord is with you. And I was alone in a house where I stayed here, and I took a Bible and I read one of my favorite verses, that is Proverbs 3:4, if I'm not wrong. It says, trust in the Lord with all your heart. Trust in the Lord with all your heart. Why this? Because I was so tired of trying and trying and trying. My heart was tired of trying. And then the Lord just told me, trust me. And we talked. We watched some movies, and yeah, we started to date on that time. Then a few months later, he went to Brazil to meet my parents, and my parents were in love for him, and they are still in love for him. And yeah, I think you can say a little bit more. Vot selline lugu oli nagu Daisy poolt. Ja see, et Daisy lõpetas ära siis selle suhte, mis tal juba oli varem, see ei olnud, kui ta rääkis sellest, et ma soovitasin tal seda, see ei olnud mingi tagamõttega, et äkki temast saab minu pruut. Ma üldse ei mõeld selle peale, sest ta oli juba 10 aastat ja rohkem olnud mu sõber ja me olime lihtsalt kirjutanud internetis ja ajanud juttu ja kirju saatnud ja vahel kingitusi ja asju ka, aga ta oli tõesti sõbra tasemel ja me saime temaga kõigest nagu rääkida, kaasa arvatud vaimulikud teemad. Aga kui ta väljendas seda, et see, kellega ta parasjagu suhtes on, siis ta väljendas mulle, et see on perekonna surve ja ta tunneb niisugust survet, et tal peab keegi olema ja ma ütlesin, et see ei ole õige alus, et keegi valida omale tuleviku kaaslaseks. See, et keegi teine survestab sind, on see perekondlik surve või sõprade surve või ükskõik mis. Sina pead ise oma südamest teadma ja oma hingest teadma, et see inimene on minu jaoks ja temaga ma tahan koos olla. Mitte, et kui ma koos ei ole, siis keegi vaatab halvasti mu peale. Ja siis ma soovitasin, ütlesin, ära lase survet avaldada endale. Sa ei pea suhtes olema. Ja ta tegigi selle, et ta lõpetas selle ära ja siis võttis endale sihukese aja, kus ta ei mõelnud üldse siis et tal peab keegi olema ja see oli tema jaoks ka nagu hingamisaeg ja kus ta sai nagu mõtelda nagu läbi oma elu asjad. Aga ma loen ühe kirjakoha siin ja õpetussõnade 9:10 ütleb, et Jehova kartus on tarkuse algus ja kõige pühama tundmine on mõistus. Ja siin ütleb selgelt, et Jumala kartus on meie tarkuse algus üleüldse ja suhetes ja keda valida ja kuidas elada suhtes. See kõik nõuab tohutult palju tarkust. Ja Piibel teeb selgeks, et tarkuse algus on Jumala kartus.
Ehk siis, kui sinu elus on Jumala kartus, siis kõik sinu otsused ja plaanid, kõik, mis sa teed, kui sa teed sellest lähtuvalt, siis sa saad teha neid Jumala tahtega kooskõlas. Sa ei tee uisapäisa, vaid Jumala kartus on alati sinu südames ja sa mõtled läbi, kas see on Jumala tahe minu jaoks või mitte. Ma lihtsalt põgusalt räägin, et kuidas siis valida, et millised on meie kriteeriumid siis meie tulevasele abikaasale näiteks või poissõbrale või tüdruksõbrale, kellega me kokku saame. Et number 1 kriteerium on see, et ta peab olema usklik, ta peab olema kristlane. Sina kui kristlane, sul ei saagi olla nagu teist valikut, selles mõttes sul on valik alati olemas. Aga vaatame, mida ütleb Piibel siis selle kohta. 2. Korintuse 6.14, sa võid korraks sinna pöörata, et meil palju kirjakohti ei ole, aga mõned niisugused üksikud kirjakohad me vaatame. Ja siis ma seletan ka, miks. Et 2. Korintuse kiri ja siis salmis või peatükk 6 ja siis 14 ja siin ütleb niimoodi, et ärge hakake võõras ikkes vedama ühes uskmatutega, sest mis on ühist õigusel ülekohtuga, mis on ühist valgusel pimedusega, kuidas sobib Kristus ühte Beliariga või mis osa on usklikul uskmatuga. Ja me teame, noortena on igasuguseid kiusatusi ja asju, et mõtled, kristlaste hulgas ei ole ju kedagi, kes mulle meeldiks ja võib-olla sa ei ole leidnud tükk aega seda õiget ja nii edasi. Ja siis vaenlane tahab tegelikult tuua sulle kiusatusi, et sind viia kõrvale just nimelt oma plaanist, Jumala plaanist. Ja Jumala plaan sinu elu jaoks on kõige tähtsam sinu elus üldse, sest ühel hetkel see elu meil saab läbi, me oleme taevas ja oleme Jumalaga koos ja siis, kuidas me oleme oma elu maa peal elanud, see on kõige tähtsam sinu jaoks sel hetkel ja see elu on lühike, ehk siis need otsused, mida me teeme, peaksid olema Jumala plaaniga kooskõlas ja kui sul on Jumala kartus sinu südames, siis sa teed need otsused sellest lähtuvalt. Ma mäletan, kui mina kristlaseks sain alles, siis ma olin mingi 15 aastat vana kuskil, niimoodi teismelise eas, ja pärast seda kohe hakkas mul tulema hästi palju erinevaid nagu ahvatlusi, just nimelt suhete teemal, eks ju, et jõudsid nagu sinna ikka, kus võiks nagu keegi olla ja nii edasi ja mingi girlfriend ja nii edasi. Ja siis ma mäletan selgelt, et üks esimesi asju, mis ma õppisin, oli see, et ma ei saa hakata suhet looma uskmatuga, kui ma tahan teha päriselt oma südamest Jumala tahet. Ja Jumal ei ole pannud seda keeldu siin sellepärast, et see on minu tahe ja kõik. Vaid sellel on väga sügav mõte, miks mitte rajada suhet uskmatu inimesega. Ma mäletan, see ei olnud pikka aega pärast seda, kui ma päästet sain, siis üks tüdruk helistas mulle ja siis ütles, et tere, et sa mind ei tea nii hästi, aga mina sind tean. Ja ma mõtlesin, et kas sa neljapäev minuga kinno tuleksid. Ja siis ma mõtlesin 2 sekundit nagu ja Jumala kartus minu südames ütles, et vaata, ma ei saa tema kinno minna, sellepärast, et ma niikuinii suhet ei hakka temaga rajama, aga see on see mõte, miks ta helistab. Ja siis ma ütlesin, ei. Ja siis ta ütles, aitäh ja pani toru ära. See oli nagu esimene niisugune mittekristlane, kes minuga ühendust võttis. Ja kooli ajal neid kiusatusi või neid, kuidas ma ütlen sulle, neid ahvatlusi ja kutseid, et alustada suhet uskmatu inimesega, neid oli mitmeid ja mitmeid kooli ajal. Mingid meeldimised ja kes saatis sõnumeid mingil ajal ja ma ei ütle, et ma olin mingi ilgelt populaarne, et kõik kogu aeg tahtsid mind ja nii edasi. Aga aja jooksul neid kogunes, neid oli päris palju. Aga ma hoidsin seda sirget joont, ma teadsin, et ma ei saa hakata rajama suhet uskmatuga. Sellepärast, et ma armastan Jumalat rohkem, kui ma armastan ükskõik mida. Ja ma tean seda, et kui ma teen selle kompromissi, et hakata suhet uskmatuga rajama, siis ta viib mind kõrvale Jumala teelt. Ma jahtun oma südames ja leigus tuleb sisse ja ma ei saa oma elus teha enam Jumala tahet. Ja reeglina see nii on. Ma olen näinud väga palju elu jooksul niisuguseid suhteid, kus tehakse kompromissi ja on erandeid, kus usklik on toonud uskmatu Jumala juurde, on erandeid, aga enamus sellised suhted, nad ei pea kaua vastu. Number 1, sest meie väärtused ei ole samad. Inimene on vaim, hing ja ihu ja meie kristlasena teame seda väga hästi, eks ju. Sul on vaimne dimensioon, sul on hing, eks ju, mis on sinu emotsioonid, sinu mõtted ja tunded ja siis oled sa füüsiline ihu, eks ju. Ja
uskmatu inimene mõtleb tihti ainult kahel viisil, eks ju. Ta mõtleb, et ma olen ihu, eks ju, ja siis mingi vaim või hing on ka kuskil, mõtted, emotsioonid ja nii edasi. Ja nad haakuvad üksteisega suhtes ainult nendel kahel tasandil. See on see füüsiline ja hingeline. Aga mis puudu jääb, on see sügav vaimne dimensioon. Ja kui sa tahad teha Jumala tahet ja vaimsed väärtused on sinu jaoks olulised ja tähtsad, siis abielus ja suhtes on see nii oluline osa, et ütlen otse välja, uskmatutel, mina näiteks ei saa aru, kuidas uskmatud saavad üldse nagu, nad on muidugi, neil on head suhted ja nii edasi, aga mina ei saa aru, kuidas saab elada ilma selle vaimse dimensioonita üldse. See sügav on dimensioon, et sul on keegi sinu kõrval, kes mõistab sind, kes armastab Jumalat, kes toetab sind, eks ju, keda sina saad toetada, kellega sa jagad Jumala sõna, eks ju, vaimseid väärtuseid. See on nii oluline asi abielus ja see on nii hea, et kui see osa on su elus puudu, siis seal jääb alati üks tühi auk, mida mitte keegi saa täita. Mitte keegi saa täita. Sul on see kaaslane, ta on sul olemas, ta on su kõrval ja ta võib olla hea inimene isegi. Tal võivad olla ka sellised head väärtused, väga hea moraaliga, eks ju, ütleme, et ei pidutse, ei joo, eks ju, ei ropenda, mis iganes, võib olla väga normaalne inimene nii-öelda. Aga siiski sa ei saa temaga jagada Jumala asju südamesse, unistada koos, eks ju, teha Jumala tahet, eks ju, planeerida. Ja see on nii oluline. Ehk siis need kiusatused võivad tulla noorena, et uskilike seas ma kedagi ei näe, ja siis keegi tegi sulle ettepaneku, et hakata käima. No vanasti öeldi, et hakkame käima, ma ei tea, kuidas tänapäeval öeldakse, et ma ei tea, lähme deitima või mis iganes. Et ma tahan rõhutada, et see Jumala kartus just nimelt, et see hoiab sind sellel teel. Ehk siis raja endasse sükene meel ja süda, et tead, tulgu mis tuleb, on mis on, mina teen Jumala tahet ja ma ei kaldu sellest kõrvale. Keegi ei ütle, et sul ei võiks olla sõpru, uskmatuid, keda sa saad mõjutada oma heade väärtustega, aga olgu see suhe ainult nagu sõbra tasemel, ära sügavamat suhet uskmatuga, ehk siis paari suhet, deitimissuhet kindlasti loo, sest väga suur tõenäosus, et sealt ei tule nagu midagi. Kui see inimene ühel hetkel saab usklikuks, tuleb koguduses ja aeg näitab, et ta võtab tõesti tõsiselt ja ta on tulnud Jumala riiki, siis võib-olla on teine asi, et siis on kõik kaardid jälle avatud, eks. Aga kui ta on päris uskmatu, siis seda kindlasti ei soovita teha. Siis ehk siis samad väärtused, see on hästi oluline. Ja kristlaste seas samamoodi ma rõhutan, et kristlaseid on ka igasuguseid. Et kui sa suhet alustad, siis vaata, kas see inimene kõigepealt, kas ta armastab Jumalat üle kõige, kas ta armastab Jeesust. Et kui sa abiellud või asud suhtesse ja hiljem näiteks abiellud ühe kristlasega, keda Jumala asjad jätavad külmaks ja tuimaks, siis tegelikult lõppude lõpuks võib-olla see sama saatus tabada sind, et sul on inimene su kõrval, keda Jumala asjad ei huvita, kes ei taha teha võib-olla Jumala plaani, on hästi leige kristlane ja sina tahad olla tuline, armastad Jumalat, tahad koos teha Jumala tahet, käia Jumala plaanis, et siis võivad ka kindlasti tekkida konfliktid. Et teisi võib-olla hästi põgusalt räägib, et temal oli ka üks kristlane, siis nii-öelda, kellega ta teitis, ja Brasiilias on see teitimise kultuur hästi tugev, nagu tõesti noored teidivad palju ja nii edasi, et vaimulikust perspektiivist ma vaatan, see ei ole tervislik, eks ju, aga selles kultuuris see on nagu kultuuri osa ja täiesti nagu normaalne osa, et jah, meie siin õnneks meil nagu see osa on puudu. Nii et teisi võib-olla räägid korra. Maybe you talk about the relationship you had with Wesley. Yeah, he remembers the name. Yeah, you told me yesterday, so that's why I remember. You have the emails. Okay, actually this is a very good point that you know that the person loves the Lord. Because this guy, I will not say his name again, because, it's live, I don't know. But this first boyfriend that I have, he was a guy that was going to the church. I was working in the church on that time, and a very big church that we have in Brazil, and I was working there, and he was a new hire from the church, and he belonged to that church. He was a member of that church. His family was all Christian, and I was like, okay, he's Christian.
you know, but he didn't love the Lord on that time. You know, he didn't fear the Lord on that time. And it was not so good in many ways. As I said, he was cheating on me like many times. And the Lord is watching on the ones who fears him. And I can say that somehow the Lord showed me that he was cheating. And it was very interesting how I was actually going to party with his family. It was like a lunch. It was a birthday of one of his relatives. And his family, his family is very big, like my family is. So we were, I was going to this birthday. It was in the lunchtime. And I was in the bus station waiting for the bus. And then I took my phone and I opened, like just turned the phone on. And then the Bible app opened. And it opened in a very interesting, it was in Titus, and in a very interesting verse. And I was like, okay. Then I just closed the Bible app, and I was like checking Orkut, because we had that on that time. Then I put my phone away, then I took the phone again, because the bus was late. And when I opened the phone again, turned the phone on again, it was in the same verse. And then I was like, that's interesting, because I closed it. I closed the Bible app. Then I put the phone again, and I felt something in my heart, like, God, are you trying to tell me something? And then I took the phone again, and I closed the Bible app. I put in some other page, and I turned the phone off, turned the phone on, and it was in the same verse, like just pop up. And I was like, okay, that's something. On that verse says that they say that they love the Lord, but they don't. And I was like, okay, I will keep this in my heart. Maybe it's me, you know. Maybe I'm saying that I love the Lord, but I don't. But the Lord wants to, you know, work on me. But I will keep this in my heart. Then I went to this lunch. The whole family was there, his family. And it was like outside, and there was like a field where people could play football. And he just said this to me: can you hold my phone for me? I will play football with the cousins. I said, yeah, you made the like mistake. And then I said, of course I can hold the phone. And I am not the kind of person that is checking the phone. You know, Brit knows. When I need to use his phone, is really that I am looking for the pictures that he took of me and he didn't send me. So I need to do it myself. Right, Kelly? Yeah. So I didn't have an intention to start to try to find something in his phone. And but some message come. And then the message was like, I am here waiting for you. And I was like, who is waiting for him? And then I started to, you know, like there was no password on that time. And I started to see, like, and I could see the whole conversation that was not in WhatsApp or Messenger or anything. It was SMS. So you know how old? SMS messengers. And I was like, okay, what to do in that situation? I couldn't do anything like loud because we were with the whole family there. And I needed to wait. And then I understood right away, you know, like that's what the Lord was telling me. And then I was like more quiet the rest of the day. And in the end of the day, I said, okay, what is this, you know? And he was denying that it was something. And anyways, he was denying for 2 days. I even told him, like, the Oscar goes to you, you know, so fake and liar. But the thing is that the Lord showed me, and I could be a little bit more careful
when I was like looking for somebody. But going to Priit's part of the story now, I started to date Priit because one thing I knew, he loved the Lord. He loves the Lord. Because we had already that friendship for more than 10 years, online friendship, and I knew that he was a guy that was fearing the Lord. He was a guy that was looking for God's will in his life. He was a guy that was intensely searching for God. He used it to send me letters, you know, and the letters were always with something to encourage me. And this one thing I knew, and this is basically everything that we need. Of course, we need many other things, but if the person loves the Lord, it's the most important thing. Because with this, he or she will respect you, he will love you, he will take care of you as a man or as a woman, and you will have plans that you will put before the Lord together, and it makes the whole difference. Ja siis ma lisan ka nii palju, et miks kindlasti uskmatuga, kui sa hakkad suhet rajama uskmatu poolega, sa tead, et näiteks kõik see füüsiline osa on mõeldud, eks ju, abielu jaoks, aga sinu väärtused ja uskmatu inimese väärtused on selles osas täitsa teistsugused. Et uskmatu pool ei taha sinuga käia kuude viisi ainult käes kinni. Et see on aja küsimus, kui ta survestab sind juba millegi enamaks. Ja see on väga libe tee, sest paljud on tegelikult langenud sinna auku ja pärast tohutult kahetsenud. Et kui su süda näiteks jahtub Jumala suhtes ja Jumala kartus ei ole sinu silme ees enam, siis sellised kiusatused saavad lõpuks su kätte. Et see võib tunduda, see kiusatus tuleb ja see tuleb väga-väga ootamatult ühel hetkel, kui sa oled võib-olla kohas, kus keegi ei näe ja keegi ei kuule ja sa issanda peale enam sel hetkel ei mõtle ja siis võivad halvad asjad juhtuda. Ja Jumal on mõelnud, et kõik see füüsiline osa, näiteks kõik seks ja muud asjad, need on abielu jaoks mõeldud. Ja me näeme, meie maailm ümberringi on väga-väga katki, suhted on väga-väga katki ja üks osa sellest ongi, et sellesse suhtutakse nii kergekäeliselt. Igasugused Netflixi seriaalid ja filmid ja need tahavad uskuma panna meid, et see ongi täitsa normaalne elu osa, eks ju, et täitsa normaalne, et esimesel, teisel kohtingul juba lähevad voodisse ja kõik on nagu super, eks ju, sükene ilus ja kõik romantika on seal olemas ja kõik ja vaenlane on maalinud sellise pildi. Aga tegelikult on inimesed katkised, suhted on katkised, eks ju. Ja Jumal tahab meid hoida sellest südamevalust ja isegi sellest, et see rööviks meie kutse Jumalas või meie tee Jumalas. Ja seepärast suhete teema, et selles Jumala tarkus kasutada on väga-väga oluline. Nüüd räägime natukene ka praktilistest asjadest, see lühike aeg, mis meil on jäänud veel. Kuidas siis näiteks leida keegi endale? Me oleme kõik kuulnud erinevaid lugusi, et need on imelised lood, aga sellised pigem erandid, kus keegi kohe südamest tundis ja keegi kuskil eemal ka südamest tundis ja võib-olla ei olnud kunagi üksteist isegi näinud ja tulid kokku ja nägid üksteist ja armastus esimesest silmapilgust, eks ju, ja mõlemad tundsid, et see on Jumala tahe ja abiellusid ja kõik läks hästi ja siis purjetasid päikseloojangusse. Et need on niisugused erandid, et tõepoolest Jumala juhtimine on oluline, aga Jumal on andnud meile juba oma sõnast tarkuse, eks ju, nagu me rääkisime, mille järgi valida siis see inimene või mille järgi ära tunda, et see inimene ei ole sinu jaoks. Ja see sõna on juba meile väga-väga hea juht. Kui sa küsid, et kas Jumalal on üks ja kindel ja ainus see sinu jaoks ja nüüd sa palvetad, et Jumal viiks sind selle ühe ja ainsaga kokku, siis mina isiklikult ei usu, et Jumalal on ainult üks valik su jaoks. Ja nüüd, kui see üks valik näiteks oma elus paneb põõsasse millegiga, võib-olla läheb uskmatuga või abiellub kellegi teisega ja siis sina jääd ilma, eks ju, et Jumalal on mingi plaan B sinu jaoks. Jumalal ei ole sinu jaoks plaan B-d. Jumalal on sinu jaoks plaan A ja siis veel kord plaan A ja siis veel kord plaan A. Ehk siis
kindlasti Jumal viib su oma tahtesse, kui sa hoiad tema kartust oma südames ja ta viib sind kokku õige inimesega. Ja võib-olla on seal täna rohkem neid kui 1 või 2, kes on õiged sinu jaoks, kellega koos Jumala tahet teha. Ja sellepärast muidugi on tähtis palvetada, aga Jumal on andnud oma sõnas siis kriteeriumid, et milline võiks olla see abikaasa, see tulevane abikaasa. Jumala kartlik, eks ju, kindlasti tema elu peab kandma ka head vilja, et ta ei ole niisugune läilausklik, eks ju, teda Jumala sõna ei huvita ja koguduses käimine üldse ei huvita ja niisugune tuim tükk nii-öelda Jumala suhtes, et see ei ole hea valik. Mina näiteks kohtasin, võib mulje jääda, et teisi oli mul see esimene kristlane, kelle ma kokku sain ja siis kohe tuligi sellest abielu. Et nii ideaalne ei ole. Ma olen ka kohtingul käinud ka nii-öelda siis kristlastega, seal on paar inimest sellist olnud. Ja kohtingul käies sa võid ka avastada, et tõepoolest, et see inimene ei ole minu jaoks. Et sa tunned seda võib-olla oma südames, võib-olla hingepinnal absoluutselt ei klappi, eks ju. Midagi on, aga sa ei kujuta ette oma elu siis selle inimesega koos. Ja minul oli ka üks inimene, kelle ma kohtamas käisin ja nii edasi. Ja sel hetkel emotsioonid olid laes, et väga ilus tüdruk oli, väga meeldis. Aga millegipärast, kui me kokku saime ja isegi üritasid pressida seda suhet, aga kuidagi ei läinud, lihtsalt ei läinud ja ei oska seletada. Ja ma usun, et seal on ka Jumala arm, mis juhib sind, kui sa tõesti tahad tema tahet, et otseselt alati mingid suured punased tuled ei hakka kuskil vilkuma, et ära selle inimesega suhet loo. Ja võib-olla kui me oleks loonud selle suhte ja abiellunud, võib-olla oleks kuidagi hakkama saanud, aga ilmselgelt see ei oleks nagu Jumala plaan olnud. Ja kui ma tagantjärgi mõtlen nüüd, et nüüd see inimene on juba abielus kellegi teisega, aga ma mõtlen, absoluutselt ei oleks kokku sobinud meie iseloomud ja asjad. Ehkki ta oli kristlane, need väärtused olid meil samad, aga mingi pool ei klappinud. Ehk siis see ei tähenda see, et nüüd kui on kristlane, et siis kindla peale minek. Et seal on see hingeline külg ja teinekord võib-olla füüsiline külg ka. Et see dimensioon on täiesti olemas, et ärme saa nagu valesti aru sellest. Aga see kõige tähtsam dimensioon, see on see vaimne külg ikkagi. Et kui need asjad on kreenis, siis olgu ükskõik kui ilus see inimene, ükskõik kui armas, ükskõik kui toreda iseloomuga, siis see kõige tähtsam dimensioon on puudu, eks. Ja kui seal ühisosa ei ole, siis ei saa see tulevik olla nagu Jumala tahte sees. Et see on oluline. Aga mõni praktiline asi, et ma mäletan, kui ma piiblikoolis käisin, siis oli see teema, et kõik tulid sinna piiblikooli noored, eks, ja kõik tulid Jumala tahet otsima, Jumala tahet tegema ja kui suhete peale jutt läks, siis kõik enamus ja eriti tüdrukud olid sellised, kes ei, mingit suhet ei ole vaja, ma tulin siia Jumalalt ammutama ja Jumalat otsima ja nii edasi. Aga millegi pärast, kui piiblikool hakkas läbi saama, siis hakkas kõigil jube kiire, et leida omal abikaasa nagu. Et paar kuud on meil jäänud, ei olegi kedagi leidnud piiblikoolist, aga me mõtlesime, et sa tulid ju Jumala tahet siia tegema, et mis sul sellest suhtest, et nii sa rääkisid alguses. Aga tegelikult et siin ei maksa nagu väga lapsemeelseks jääda, et vahepeal ongi täitsa okei minna piiblikooli otsima Jumala tahet ja võib-olla see on selline koht, kus on kõik, enamus inimesed on seal koos, kellel on juba niikuinii samad väärtused kui sul. Ilmselgelt, kui nad on piiblikoolis, siis enamasti 90% vähemalt tahavad teha Jumala tahet, tahavad otsida Jumala tahet. Ja see võib täitsa hea koht olla, kus leida keegi, kellega võib-olla sõprust luua ja kes teab, see võib viia ka suhteni. Et minu meelest täiesti praktiline asi, et minna ka piiblikooli, mitte tingimata kohe nagu jahimees, et esimesest päevast hakata vaatama, et keda ma jahtida saaks, vaid ikka jahtida Jumala tahet ja siis hoida silmad lahti, et miks mitte, et leida võib-olla ka tuleviku kaaslane sealt. Et selline praktiline nõuanne. Vahel me teeme Jumala jaoks ka selle kaaslase toomise jube raskeks nagu. Et me püsime ainult oma koguduses, ainult oma seinte vahel ja siis palvetame Jumal tooda siia. Võib-olla kuidagi viisi ei õnnestu seda inimest siia tuua. Et selleks, et kohtuda inimestega ja nendega kokku saada, sa pead vahel ka 4 seina vahelt välja minema. Teine asi, miks võib-olla raske on kohata seda õiget inimest, on vahel see, et ma olen kuulnud, seal on mõned inimesed, kes on teinud pikad nimekirjad, kus on siis, milline ta peab olema füüsiliselt, eks ju, ja kõik omadused on välja toodud. Ja kui nüüd mingi kast seal, mingisse kasti ei saa linnukest panna, siis on välistatud. Ja ma tean inimesi, kes on jäänud vallaliseks seetõttu, et see list on liiga
suur või liiga pikk, et on raske leida seda inimest, kellel kõik need kriteeriumid oleks täidetud, mille sa kirja oled pannud. Muidugi, kui me räägime väärtustest ja see, et kas ta on kristlane või mitte, need olgu seal nimekirjas alati sul olemas, aga kui me räägime füüsilisest, et oi, ta peab olema blondide juustega, sinised silmad või brünett ja tumedad silmad, kõik niisugused füüsilised I asked for the blue eyes. Jah, okei. Teisi sai, mis tahtis, vedas. And a tall guy. Ja, jälle vedas. Aga point on see, et kui sa niisugused nimekirjad teed, inimesed on teinud, siis vaata, võib-olla tuleb keegi teine, kes on ka väga armas inimene, aga välimus ei ole täpselt selline, nagu paberi peal oli, siis ei maksa kohe maha kanda, et sealt ei tule midagi. Võib-olla tuleb. Võib-olla ühel päeval värvib pea ära, et saab ühe linnukese jälle panna paberil kirja, eks ju, naljaga pooleks. Aga siis, et need nimekirjad võivad olla head, aga need ei tohiks olla sellised, et vähemalt mis puudutab füüsilist poolt, et ainult see ja see, et rohkem ei miskit. Jumal teab, kes on sinu jaoks hea ja kes ei ole. Et selles mõttes võib avatud olla. Teine asi, loomulikult käia ka teistes kogudusest, tutvuda, kui sa oled noor, näiteks luua sõprusi. Meil on hea näide omavahel, me olime sõbrad, me kunagi mõelnud isegi selle peale, et me mingil hetkel võiks romantiline suhe sellest alguse saada, aga sai. Ja kui me ei oleks nagu sõprust hoidnud ja suhelnud, siis ei oleks sellest midagi tulnud. Nii et need sõpruste loomine ja ka ringi käimine, see on väga hea asi, et sotsiaalset võrgustikku luua. Et kui sa oled ainult üksi ja eraklik ja omaette, siis on väga raske Jumalal tuua su ellu kedagi. Ehk siis mingisugune kokkupuude ikkagi inimestega peab olema, et siuke praktiline nõuanne. Sometimes you will need to take an airplane and fly across the ocean and the whole continent to find the right person. Absolutely. It takes courage too. Yeah, and sometimes it's not only the man who has to make it, right? Ja selleni me tahangi jõuda, et teisi nagu tegi selles mõttes selle esimese sammu. Kui tema hakkas tulema sealt, siis loomulikult mina ei mõelnud nagu midagi romantilist nagu eelnevalt selles mõttes, et nüüd tuleb. Aga ma olin avatud sellele, et sealt võib midagi tulla, miks mitte. Yeah, actually we had a talk about that before I come to Estonia. And then I opened my heart to him, like I have feelings for you and I don't know, should I come or not? And then he said, no, you can come. And then of course we were praying on that time, and yeah. Ja minul ei olnud nagu sellist ootust, et kui ta esialgu ütles, et ta tuleb mulle üldse külla, siis ma üldse ei mõeldki selle peale, et mingi romantiline suhe. Aga just vahetult enne, kui ta siis tuli, siis ma tundsin, et tema poolt nagu midagi nagu oleks ja siis ma küsisin ta käest, et kuule, et kas sul on nagu mingi selline mõte, nagu, et sa tuled ja loomulikult piletid, asjad olid olemas ja ma ei öelnud ja siis nii ta oli. Aga üks asi veel, et elame väga modernses ühiskonnas nüüd, igasugused asjad lendavad nüüd, mis varem ei lennanud, selles mõttes, et lähevad peale, eks ju. Et vanasti oli nii, et alati oli see noormees see, kes kutsus nagu poisi välja, ja poisi, tüdruku, mis asja, juba hakkasin jama ajama. Kustutage ära, lõigake välja, oli livestreamis, jah? Okei. Ja, maailmasüsteemis läheb ka see peale, aga meie usklikena, siis vanasti oli nii, et oli alati see noormees, kes kutsus selle neiu välja ja vastupidi nagu, ei tulnud kõne allagi. Ja tänapäeval on muidugi see, et ma ei tea, kas sa oled märganud, aga noorte seas ja eriti praegu on hästi tugev siuke feministlik nagu liikumine. Ja ma ei ütle seda paha pärast, aga see on naiste õigused ja asjad ja vahel minnakse sellega nii liiale, et mehed nagu tambitakse mutta põhimõtteliselt. Neile, selles mõttes, et kes sa mees oled, jälle mingi toksiline maskuliinsus ja kõik sellised märksõnad, eks ju. Ja mis see teeb meestega on see, et mehed on araks muutunud. Ja nad ei tahagi nagu tihti naistega midagi tegemist teha, sest kogu aeg, kui midagi teed midagi valesti, et jälle oled liiga peale tükki või liiga mis iganes, vaatasid tüdrukut, ja siis sellise pilguga, et kena tüdruk, võib-olla, ma ei tea, teeks juttu saaks tuttavaks, mitte tingimata kohe mingit suhet looma või nii, siis
on seal kamptüdrukuid koos ja vaatavad, et mida ta jõllitab, mida ta vahib, mis ta tahab. No kuulge, nagu see on täielik lasteaed, eks, mis toimub, et kuidas siis suhet luuakse üldse. Loomulikult sa näed inimest, sa tahad tuttavaks saada ja võib-olla kunagi, kui see jõuab ka kohtinguni, siis sa saad teada, kas see inimene on su jaoks või mitte. Aga sa ei saa läbi õhu mingi telepaatia kaudu teada, kes see inimene on, milline see on. Selleks on vaja inimesega tuttavaks saada. Ja point on see, et mehed ei julge ja ei taha väga tänapäeval enam teha nagu tutvust tüdrukutega sellisel viisil, nagu oli vanasti, oli täitsa okei. Ja tüdruk tundis vanasti, et ta on meelitatud, kui noormees tuli ja võib-olla tegi tutvust ja kutsus välja. Aga me peame avatud olema sellele, et tõesti tuleb keegi ja tahab sinuga tuttavaks saada ja me ei pea nagu tegema sääsest elevanti selles mõttes. Me ei pea kohe mõtlema ennast abiellu selle inimesega. Võib-olla tahtis lihtsalt tuttavaks saada ja rohkem ei midagi. Ja tüdrukud selles mõttes, et te võite ka julged olla teinekord. Kui te tahate tutvuseid luua ja kellegagi tuttavaks saada, siis võtke see esimene samm. Et alati ei ole see, et ootan, kuni see poiss tuleb ja kui ei tule, siis ei saagi tuttavaks. Et see on täiesti okei, et tüdruku poolt ka teha sükene samm. Et mina nagu julgustaks, et vahepeal mehed on nii flegmaatikud, et sa jäädki ootama, nagu sa jäädki vallaliseks, kui sa ainult meeste järgi ootad. Et vahel peab tegema selle esimese sammu. Ja ma räägin lihtsalt mõni mint on aega, et lihtsalt üks halb juhtum, millele ma peale sattusin, oli üks noormees kutsus välja ühe tüdruku. Ma olin ühes seltskonnas ja see tüdruk, kelle ta välja kutsus või helistas talle sellele tüdrukule, siis see oli siis selle ühe noormehe sugulane, kes oli siis selles samas ruumis, kus me olime suurema seltskonnaga. Ja siis oli selline lugu, et see sündmus ei leidnud aset täpselt selles ruumis, aga nad rääkisid seda lugu seal. Ja see oli piiblikooli ajal. Ja nimelt üks noormees helistas siis selle teise noormehe sugulasele, tüdrukule kutsus teda välja ja see tüdruk siis andis selle telefoni oma sugulase kätte samal hetkel, kui see noormees helistas. Ja see sugulane, see noormees siis võttis vastu ja küsis, et mis sa teed siin, paned pihta mu sugulasele või? Umbes, et hästi lapsik käitumine. Noormees, kes kogus julgust, ei tea kui kaua, et tüdrukut välja kutsuda. Ja see tüdruk siis andis selle telefoni noormehe kätte ja see noormees siis põhimõtteliselt alandas seda helistajat, et mis sa paned mu sugulasele pihta. Kristlaste seas sükest asja ei tohiks mitte kunagi olla. Mitte kunagi. Ja see oli piiblikooli õpilaste seas. See võtab tohutult julgust teinekord need noormehelt teha selline samm, et kutsuda tüdruk välja kohtingule. Ja nüüd, kui teda alandatakse ja ta vajutatakse, siis nagu ma ütlesin, mutta, sa ei tea, kui kaua see võib aega võtta, et sellel noormehel jälle oleks see julgus, et üldse läheneda või teha tutvust mõne tüdrukuga. Ehk siis sellised asjad, nagu see on hästi-hästi lapsik, eks. Ja seda ma ütlengi, kui keegi sind välja peaks kutsuma või tahab sinuga sõbraks saada, siis käitume alati viisakalt. Nii nagu Jeesus ütles, et tee seda teistele, mis sa tahad, et sulle tehakse. Siis kui sa ei ole huvitatud, et ma ei tea, sügavamat sõprust luua ja nii edasi, sa saad alati öelda, et sa ei ole huvitatud ja viisakalt seda teha. Armuliselt seda teha. Ja teine asi, kui sina kutsud kellegi välja ja sulle öeldakse ei, ära tee sääsest elevanti, ära mõtle nagu üle. Oli ei, siis oli ei, järgmine on jah. Kui järgmine ka on ei, siis on järgmine jah. Ehk siis see julgus ära kunagi seda maha matta, et ma ei julge enam kunagi tutvust teha või mis iganes, nagu isegi kohtingule kedagi kutsuda, sellepärast, et keegi ütles sulle ei. Et see ei ole nii suur asi, nagu, et ma tean, et me noortena nagu mõtleme nii üle ja oi, kogu maailm varises kokku ja siis nutad korraks seal patja võib-olla ja siis valad nema emotsioonid välja, et said haiget ja nii edasi. Aga tegelikult ei ole asi üldse nii hull. Et sa võid teada, et Jumalal on sinu jaoks keegi, eks ju, ja ideaalis ta juhib sind kokku selle inimesega, aga need on mõned siis praktilised asjad, siis kuidas siis selleni jõuda, et Jumal võiks teid kokku tuua. Et nüüd ongi nagu põhimõtteliselt aeg täis, enam lobiseda rohkem ei jõua. Kas kellelgi on mingi täpsustav küsimus kiiresti? Te võite pärast, kui kellelgi on küsimusi, me võime veel rääkida omavahel juttu sel teemal, et ei ole üldse probleemi. Aga ma ei tea, me loodame, et te saite sellest midagi ja et see võis olla kasuks teile ja julgustuseks ja et Jumal saab siis tõesti tuua teie jaoks selle imelise inimese teie ellu õigel ajal ka, et see ajastus on ka väga tähtis. Vot nii, amen!
Suur aitäh teile. Mulle väga jäi meelde see mõte, et Jumalal ei ole mitte nagu parim plaan, see on nagu üsna hea plaan. No okei, ja siis käib kah plaan, vaid nagu tal on mitu parimat plaani sinu elu jaoks. Ja nagu see ei ole ainult suhete valdkonnas, vaid nagu kõiges. Nagu, et ei pea kartma, et kui üks võimalus läks mööda, et nüüd ma pean selle halvemaga leppima, vaid nagu küll Jumalal on ka teine sama hea plaan sinu jaoks. Päriselt, see on väga hea mõte. Mulle väga meeldib see. Aga sellega on meie seminarid vist läbi. Kas nende seminar sai ka seal läbi, on ju? Mulle tundus küll vist. Jah, ja 3. seminar, neil oli hästi palju põnevaid küsimusi, nad veel natukene arutavad. Aga seni on meil siis aega teile natukene veel meelde tuletada. Esiteks Instagrami pildivõistlust. Kui te teete pildi, siis pange Instagrami ülesse ja pange #forgod2024 ja siis te osalete Instagrami ülilahedas võistluses, mille auhind on ülisuper mega lahe, nii et kindlasti osalege. Ja ma juba nägin, et osad tegid siin pilte, et väga tublid, et tehke teised ka. Okei. Ja siis lisaks nüüd on kõige viimane hetk, sellepärast et kohe, kui me läheme lõunasöögile, siis loosi topsik sealt läheb minema. Nii et kes ei ole ikka veel võtnud sealt loosi topsikust endale väikest sedelit, siis mine ja võta see nüüd, sest et sa ei jõua lihtsalt enam. Ja kas oli veel mingid? Ja kui teil nüüd jääb aega üle lõunasöögist, siis see on jälle see aeg, kus Peel Knolti esitusi harjutada. Ma loodan, et kõigil on nüüd olemas see grupp või inimene, kellega nad teevad, nii et kui teil veel ei ole, siis minge kellegi juurde ja öelge, et palun, ma tahan ka osaleda ja jah. Nii. Ja sellega vist oligi praegu infoga kõik, eks ole. Aga lisaks veel, meil olid ülilahedad seminarid, aga et need läbi saaks viia, siis meil oli vaja ülilahedaid kõnelejaid loomulikult. Ja kas ma võiksin kõik seminaride läbiviijad paluda siia ette, ehk siis Daisy ja Priit, kas Ave ja Andreas on kuskil? Kas sa läheksid kutsuksid nad, Mari? Ja kas Sigrid saaks ka siia ette tulla? Ja kõik tulevad dramaatilise sisenemisega vist. Ootame, veel tulevad ühelt poolt, teiselt poolt. Tulevad? Kohe jõuavad, juba jooksevad. Kas te tuleksite palun siia? Ja Sigrid ka. Ja meil on teile tänutäheks ühed väikesed kotikesed. Kohe. See on teile, Daisy ja Priit. Teeme aplausi õige. See on sinule. Ja see on Avele ja Andreasele. Ma arvan, et Sigridil vedas praegu kõige rohkem, sest et teised peavad jagama oma asju, ta sai üksinda. Aga teeme veel ühe suure aplausi neile kõigile ja suur aitäh! Aga sellega on läbi meie seminarid, mis tähendab seda, et aeg on süüa. Ja enne söömist me täname Jumalat toidu eest, mis tähendab seda, et me tõuseme jälle kõik püsti. Ja kõik mäletavad, mis eile toimus, eks ole? Ja 1, 2, 3 ja. Issand leiba õnnista ja ole ikka meiega. Me lauluga sind täname ja toidu eest palvetame. Amen. Head isu kõigile!